Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík Me 2017, cómbaror hóbor. Mui Ru Azmi, Arkan Press Network Newsottú. Hóboror surki. Arkanot asé dé Ruáingga ókkol hon hon musibotor tolo asé dé híyan ekzon baf kafer, fua ekzon musolman, nizor zubani zinda misal. Monglót doine Hácturata Bazar farar ekzon Ruáinggaye hókumotor pawar hásil gorí Ruáingga ókkolóre beca beci perecan gorér. Monglór uttore Borgozi bilor mazé aijja bínnayo zetarár gór furai di félaiyé hítararé zaga mafi dibolla aiccé Amin dipartmentottú. Malaysiat táke dé uggúa Ruáingga fuaye Arkanor mazé Ruáingga ókkolóre modot goríbolla hoi ogona maincóttu thiañ tulí gaif ói giyói goi ehón. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Hello. Hello. Hello, ဆရာ ကျန်းမာလား။ ဟုတ်ပါတယ်၊ ဟုတ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် ဟို အထက်နေ့က မြောက်ပိုင်း ရာသီမှူးပါ။ ခေါ်ယူမလား။ ဟုတ်တယ်။ ဆရာ သက်တမ်းပို့လိုက်မယ်လို့။ ဟုတ်ကဲ့။ ဟို ကျွန်တော်တို့ ရွာမှာလေ။ ဟို ဘင်ဒူလာ အိမ် ရှိမလား။ ဘင်ဒူလာ အိမ်၊ ဘင်ဒူလာ အိမ်။ ဘယ်လို၊ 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 ဘယ်လို။ ဘင်ဒူလာ အိမ် ရှေ့က ဟို စိုက်ဘီးလေး အလုံး 20 လောက် သူ့ထားလေ ရွာသမား တစ်ယောက်။ အဲ့ဒါ သူ့နာမည်က အီစီမိုင် မလား။ အဖေနာမည်က မကူလာမ။ အခု လာဖမ်းလို့ ရတယ်၊ ရတယ်။ သက်တမ်းပို့။ ဟုတ်ကဲ့၊ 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 ဟုတ်ကဲ့။ လာမလား။ လာမယ်၊ လာမယ်။ လာမှာဆိုရင် ကျွန်တော် ပြောမယ်။ ဘင်ဒူလာ အိမ် အဓိပ္ပာယ်က အိမ် ရရင် သူ့နာမည် ရေးထားလိုက်။ ငါ ပြောမယ်။ ပြော၊ ပြော။ အီစီမိုင်။ အီစီမိုင်။ အဘနာမည်။ အဖေနာမည်က မကူလာမ။ ဟုတ်ပြီ၊ ဟုတ်ပြီ။ မကူလာမ။ ဟုတ်ပြီ၊ ဟုတ်ပြီ။ အခု ရွာထပ်ပြီးတော့လေ။ လေးနဲ့ ဘီးလေးလီ၊ သုံးနဲ့ ဘီးလေးလီက အလုံး 20 ကျော်လောက် စုထားလို့ ရှိတယ်လေ။ သူ့အိမ်နားမှာ၊ အိမ်ထဲမှာ။ ဟုတ်ပြီ၊ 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 ဟုတ်ပြီ။ ခုလာမယ်၊ ခုလာမယ်။ လာပြီးတော့ တစ်ခါတည်း ဝင်ပြီးတော့ ဖမ်းနော်။ အခု ငါ အခု ထဲထဲ ရောက်နေတယ်။ ဒီမှာမှ ဖမ်းမှာ မဟုတ်ဘူး။ ဒီမှာမှ ဖမ်းမှာ၊ ဒီမှာမှ ဖမ်းမှာ။ ဟုတ်ပြီ၊ ငါ အခု ထဲထဲ ရောက်နေတယ်။ ဘင်ဒူလာ အိမ် အဓိပ္ပာယ်က။ ပြီး။ တစ်ပုံး၊ တစ်ပုံး၊ အနည်းဆုံး တစ်ပုံး။ ဟုတ်ပြီ၊ ဟုတ်ပြီ။ ဆရာတို့ တစ်ဝက်၊ ကျွန်တော် တစ်ဝက်။ ဟုတ်ပါ၊ ဟုတ်ပါ။ Tamam Rohingya báiyain, iín baf futor zubani, baf kafer, fua Rohingya. Arkanor mazé ódde mosola ókkol nofúradde kiyólla hoi sówal zodi goródde óile híyanor juwab yián. Yá baade Arkanor házar házar Rohingya ókkol hon musibotor tole asé dé híyanoró zinda sobut. Horimulla namor ekzon raimmuye nizor baforé hoódde, añár farar mazé ekkán góror mazé ekzone 20wá birail ainné, aiyaré dórgai, tui oddók, aññí oddók. Iín Ismail bafor nam Mokbul Ahmod, híbar góror mazé birail ainné dé híyan kafer bafe hoi nofaré, musolman fuaye hoi der. Rohingyar cántilla bicí ham gorér. Monglót doine Hácturata Bazar farar ekzon Rohingya, zibár nam Hásu, bafor nam Bouzzama, ibá yar agottú bála manúic hísafe bazaror mazé duandára goittó. Ehón kissú Rohingya ókkolor adotor gulam. Ehón farar mazé ibáye NVC kard nize baze loi baade farar uggúa hókumotor pawar ola raimmú boinné, ziyanolla farar aám manúic ókkolóre becá bicí perecan gorér. Raiti óile luncor óile boói táke, manúic ókkol nuás foittó zai nofaré, ecar ottu tuijjon dóriyaré honókkan ilzam di thiañ gunári loi. Híya baade zetará ehón gíra bíra tulí félai baade, ehón thiañrar gíra dile foijjonto 50,000, 60,000 ek górottú thiañ mage. Di nofaillé hóram maincór saráng dim buli hoiyaré dómki diyaré manúic ókkolóre perecan gorí thiañ lo. Aró héndilla hé farar mazé honó gair farattú manúic ókkol gór bágiyé dé óile hítararé yó nocúçe, zodi murda saitó giyé dé óileyó héndilla dóriyaré gunári lo. Yíanolla buliyaré farar manúic bicí perecanot asé dé yían tamám Rohingya ókkolóre zanaiyé. Mongdór uttore Borgozi bilor mazé aijja bínnayo Amin Me Sarangor torfóttu zetarár górbari furai di félaiyé yar agottú militariye, hítararé kemp bañdí dibolla buli hoiyaré ziín zaga ókkol ehón mutaim gorér, héndilla bout farar mazé di félaiyé ehón. Mogor loiya Ruáingga ókkole kobul nógoré, tou uijjottó ottú zulúm gorát asé. Ruáingga ókkole nizor jan dibollá toiyar asé, mogor hókumote dedde zagar mazé zaiyaré zindigi goríbollá toiyar nái. Héndilla Gozibilor mazé aijja binná aiyaré zaga ókkol mafi dibollá bóliyaré Ruáingga ókkoloré kucíc gorér. Hás gorí yiánor uore uggúa Ruáinggar murobbiye ekkán mocuwara diyé ziyán héndilla gorédde fara ókkolor mazé zedún Ruáingga ókkol asé, sarang loiyaré hítara beggúlune uggúa uggúa cóula lekíyaré dorhás hísafe maikor mazé tulí dibollá, héndilla yar agottú yó ekkán farattú diyaré sóiyi ekkán rezol faiyé dé yián fakka gorí zana giyé. Híanollá bóliyaré fottí ekzone nizor nizor nam pec goríyaré ekkán dorhás lekíyaré toónor zibá dhoóñr hókumot asé, maika híbar mazé foóñsai dibollá bóliyaré ezzone aros goijjé, ziyán tamám farar Ruáingga ókkole buziyaré yián mutabek amol goríbollá bóliyaré dorhásó goijjé. Malaysiat tákede uggúa Ruáingga zibár nam Usman, bafor nam Abdul Kader Foir. Manúic ibá Arkanor Búsdongor eleka Aliyong Sitolfara hoóde híanor. Manúic ibáye hotódin age Ruáingga ókkol becá-becí duk fadde woktór mazé Malaysiat asé dé kessú Ruáingga ókkole dorot bordac gorí nofariyaré Usmanor mataháte dibollá bóliyaré kessú thiañ foicá dola gorí baade Usmanottú rabta asé aññí di fariyúm hén hoiyaré Malaysiar 16,500 ringgit thiañ loiyaré baade ehón gafe giyói. Thiañ diyé dé héçe bútore ezzone thiañr dhimán goijjé dé, zibár nam Muhámmad Hácimullah, híba Arkanor Rasidongor, ehón Malaysiar mazé asé. Aró zon héndilla hítare thiañ diyé dé héçe bútore Muhámmad Ayub Lambabilor. Héndilla aró becá-becí asé. Ehón beggúlun miliyaré hítara din rat ekkattha gorí hún posina baiyaré, hamaiyaré nizor koum duk fadde híinollá bóliyaré dibollá bóliyaré tuillíl dé thiañ di nofaré dé híanor dorot diloré buzái nofarér bóli hoiyaré tamám Ruáingga ókkoloré ítar hálottán buzáiyaré baade thiañgín noóile nizor koumor hátot noóile wafes doiya ókkolor hátor mazé zaibollá bóliyaré kucíc goríbollá ekkán dorhás goijjé dé. Aziyar hóbor eddúr, muntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.